Oh, senti eh, i porcini sono altra cosa, ti chiappo per cacchioni del pizzetto e te li fongo là, che stinzo funghi, perché non sanno proprio di una sega, magniteli te, te non la sai fa la pizza, e lui mi fa, eh ma è così che si fa, oh, guarda eh, non l'hai mai cucinati né, se ci riprovi, ti do un sciamannone qui dietro, che ti foddi, sì sì sì, cucino solo funghi porcini, ora t'ho sputtanato, ed ora in poi non mi devi più guardare, oh. Il problema è che ora mi è presa anche fame, incidente a te.